Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, moo moo ye i too niŋ i kontoŋ kendoo la, ŋa ali bisimila Koteke Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadiŋ Maaliŋ Pamane. Ŋa kibaaroo soto ka bondi Bakso Jayite bulu. Bakso be diyaamu kaŋ, a ye kumoo fo a ye moo kaŋ muŋ mu Pa Modu Bojaŋ ti. Ko Pa Modu ye kumoolu le fo moo ye muŋ ye a loŋ ko wo le mu Bakari Jaaju ti. Ko Bakari Jaaju keta moo le ti muŋ ye a loŋ ko a buka keekuu walla fanaŋ a ye dookuwo taa ɲaamiŋ na, a maŋ naa wo dookuwo ɲiŋ, a maŋ naa mafaa. Aniŋ Gambiya diŋolu fanaŋ ye muŋ fo, a keta kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a maŋ wolu bee londi. Pa Modu ye wo fo a la diyaamoo kono, Bakso be saataroo ke kaŋ. Bakso a kontineeta ka kumoolu fayi Pa Modu kaŋ, aniŋ a ye kuma jamaa fanaŋ fo. Bari a la kumoo kono, a ye a fo ko Bakari Jaaju keta moo le ti muŋ ye a loŋ ko dindiŋ kende baa le, ŋa a kata ɲiŋ bankoo ye. A ye dookuwo fanaŋ ke moo soo bee maa ti, Bakso ye wo fo a la diyaamoo kono. Bakso a ye a fo ko, niŋ i ye a jiibee, Bakari Jaaju la bo Amerika aniŋ ka naa saayiŋ, aniŋ fanaŋ a ye waatoo muŋ ke Minister of Youth and Sports, a ye dookuwo muŋ ke jee, Bakso be wo bee warandi kaŋ moolu la, munnu ye a loŋ ko wolu le ka i lamoyi a la diyaamoo ɲiŋ kono. M be diyaamoo ɲiŋ be a fanundi la, bari janniŋ m be futa la wo to, m be a fo la ali ye ko ali ye continue ka subscribe aniŋ fanaŋ ka n na contentolu ke share on social media. N na kibaaroo, ka a fo ko ka join n na membership to. I si a je ko platform ɲiŋ si semboo soto noo ka loo kuu, ka kuwolu ɲini muŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo diŋolu ɲafaa la, surtout poor voters. Muŋ na ko ye a tinna ŋa kibaaroo ɲiŋ ka a londi. M be kibaaroo m be a fanundi la, niŋ m bota wo to n si naa ŋa analysis ke. Ndeysaan. I ye a moyi ko Bakary Badji. Ndeysaan. I ye a moyi ko Bakary Badji maŋ ɲaŋ na tara la. A ko Bakary Badji maŋ ɲaŋ na tara la public office. N ko Bakary Badji 8 o'clock fo 4 o'clock, luwaa ye meŋ dii a la, a ka a ke a ɲaama. A be dookuu soobewo la, a be a kata kaŋ, wo maŋ a la politikoo affect. Because fondinkeo le mu a ti. Niŋ a lafita 48 hours a si a dookuu, a wati. A ye moolu hati. A maŋ corrupt, a maŋ tapaleyaa noo. Ɲiŋ maŋ tapaleyaa faŋo, a namaŋ naa miŋ jiito, sako a musu. I ye ɲoŋ moolu horoma, i ye i buuɲaa. Bakary Badji keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko moo horomamaa, moo buuɲaariŋ, moo diŋ kende. Aduŋ a ye dookuwo noo. Aduŋ a hasata, a kalisata. Bakary Badji is a young, talented, intelligent. And definitely, Bakary Badji, Pa Modou Bojang, Bakary Badji, wo la samatoo, wo le fisaata ite ti. Bakary Badji, wo la dondikoo, wo le be ite ɲaato. Niŋ i ye a je ite be sii la radio to, i be horomantaŋyaa la, ite mundolu hendi? Ka diyaamu Bakary Badji niŋ Foɲinkoolu teema, mundolu hendi? Atolu moo fuuriŋolu be siiriŋ jaŋ. Ali maŋ feŋ kata noo. Ali taata ali ye newolu kudoŋ ɲoo la. Ali maŋ wo newolu la kudoŋo, ali maŋ buukee kata noo. Ali be horomantaŋyaa la, ali be siiriŋ radio. Bari ɲiŋ si ke noo Adama Barrow mansakundaa la. Niŋ i ye a je bii ite be diyaamu la, ite ko ka Bakary Badji kajafi radio to, ite ko ka Bakary Badji horomantaŋyaa radio to, a be ke la Adama Barrow mansakundaa dammaa le to. Wala I don't know what type of democracy are we in. Is the radio stations are meant for sensitizing and to be aware the community of the Gambian people. Bari ndeysaan, niŋ i ye a je Pa Modou Bojang ɲolu ka sii, i be moolu baa neŋ na, i be moolu neŋ na, i be moolu kajafi la, i niŋ i la sumbu mu kuju moolu mennu ka telefonoo ke jee, ka wo endorse. Allahu akbar. Wala n na misilime keebaa, i ko ka i faŋ kumandi missionnaire, bari i bee be taa, i bee be halaki la jaŋ. Aduŋ i te koomoo soto la, meŋ ye a loŋ ko a si progress noo ɲiŋ bankoo kaŋ. We are ready. Ali i lamoyi Pa Modou Bojang na koteŋ. Ali i lamoyi de. Dukare, ali n soo domandiŋ ke, ŋa ɲiŋ naafikoo expose ali. Campaigning, i maŋ ke la minister yaa ke joomeŋ. I la minister yaa ke joomeŋ, i buka dookuu ke, haraamoo le mu. M be sunkaroo kono, i ko i mu misilimoo le ti. Pa Modou Bojang niŋ Bakary Badji, jumaa le mu haraamoo ti? Pa Modou meŋ ye a loŋ ko a la radio station o samba naŋ haraamoo dammaa le kamma. I be alifaalu neŋ na, i be lallumoolu neŋ na, i maŋ respect soto moo ye, i be mansa neŋ na, i be a kajafi la, i be a fanko la wo kodoo. Pa Modou Bojang, wo ɲoŋ haraamu kodi le be keeriŋ. Ite ko ite juwo te tara la. Ite be tara siriŋ i ye newolu kudoŋ ɲoo la. I tara horomantaŋyaa, i tara kulubaldiyaa la. Ndeysaan. Billahi wal kitab. Ɲiŋ dammaa, a be noo la President Barrow la mansakundaa la kono. Because President Barrow ko ate be laa la le, moolu ka laa detee, ate be laa la le, moolu ka laa neŋ, ate be laa la le, moolu ka laa kajafi, ate be laa la le, moolu ka laa kuwo bee ke a la. Allahu akbar. Ndeysaan. Billahi wal kitab. Pa Modou Bojang. Moo meŋ ye a loŋ ko i ko a wuluuta Kombo le. A ko Kombo cosaanoo le ma. Hani buu kamoo, kamoo meŋ a be buu la, jaa te a buloo kono. Wo mu mundiŋ façon ne Kombo kono? Ali i lamoyi, Pa Modou Bojang na koteŋ. A ka le baji. Lafita ali ye i lamoyi kendeke. Bakary Badji. N ko niŋ nte be dookuwo la jaŋ, n be dookuwo la dulaa doo to. I kanjoo ɲiŋ fuloo bee la, andiyolu, wolu le bankoo bee fandi dorokoo la, fondinkee bee keta siiralaa ti. Fondinkeelu fayoo faata, dookuwo maŋ tara keeriŋ. Komi n bota miŋ to, small medium enterprise. Bii, niŋ ali ka kontarakoo dii ɲiŋ sembe maalu miŋ na, moo te taa wolu yaa Gambia fuwaaroolu ka a fo ali n so sukuroo la, ali n so jaboo la, ali n so ɲiŋ na. Bari niŋ ali ye a dii n na moolu la, n na kapintaalu, n na masoŋolu, n na fiitaalu, moo jelu le ka baluu wolu la? I tara koyo la. Bari hani, i te a dii la wolu la. I maŋ a la naafikiyaa moyi. Kabiriŋ itolu la UDP mansakundaa 2017, 18, 19, i ye Central Bank rob, i ye dulaa bee rob, i ye dulaa bee tiɲaa, i ye i la moolu samba embassy, i ye i la kodoo bee roŋ jee. Ate Pa Modou Bojang ne siita jaŋ. A be tapaleolu konti la. Wo tapaleolu bee, three quarter bee mu UDP-nkoolu le ti. I te Pa Modou moyi la wo fo la de. Pa Modou ye ɲiŋ radio stationoo yele, UDP radio stationoolu. Pa Modou maŋ naa Gambianoolu enlighten, programme, active programme te a bulu meŋ si Gambianoolu maakoyi noo. Pa Modou ye ɲiŋ ke meŋ kamma, puru YouTube, moolu ka laa like, ka make sure ko a juwo kana tara, kodoo ye tara teeniŋ, bari Gambianoolu le maŋ a understand, wo le ye a tinna nte m buka a la ready lamoyi, m buka a la fonko juumee. A ye nte friend le, waati wo waati puru ŋa ke a la friend ti, I disown. Because nte ŋa a loŋ ne, moo kalisariŋ te, moo horomantaŋ ne, a maŋ buuɲaa soto, a maŋ horoma soto, a maŋ ke Kombonka diŋ foroo ti, photocopy le mu a ti, wo le ye a tinna hani buu kamoo, a maŋ a soto noo jee. Pa Modou Bojang, ŋa taa, a ka meŋ yot, a te a soto la, i ka ɲiŋ kodoo meŋ bee accumulate YouTube. Janniŋ wo bi naa, wo barata ite faŋ kasaara. Wo barata ite faŋ kasaara. Because of muŋ ne mu, i la horomantaŋyaa, i la disrespect to the Gambian people, aniŋ alifaalu, i be i neŋ na, i be a loŋ na wo le to ko, moo doo be deyiriŋ, i ye wo neŋ, siniŋ sooma i be a je la le. Ŋa taa doroŋ, ite tara horomantaŋyaa niŋ kulubalidinyaa la, radio stationoolu to doroŋ, moolu be i koolu la, Pa Modou, Pa Modou. Bari i be a loŋ na duniyaa maŋ ke wo ti. Horomantaŋ camulakat. Lanna, auzu billahi mina seytaani, Ala ye n tanka, puru ŋa tara UDP kuwo kuŋ. Talib never pray, according to Bakary Badji. A ko anduŋ niŋ i naata a jiibee, moolu be daamiŋ, i la suuloolu be wo le to. I ye a moyi le, i ye a moyi, a be naafikiyaa la, because muŋ ne keta, saayiŋ i be dewundiŋ ne. Kabiriŋ kunoolu janjanta, Bakary Badji la generaloolu janjanta KMC karoo bee la. Talib faŋo maŋ duŋ dulaa soto noo. A taata daa wo daa. Horoma, i buka a respect, i buka a buuɲaa, because i ye a loŋ ko it's a fake, it's a 419. Talib is more 419. Bakary Badji never be a part of 419. Moo bee ye wo loŋ jaŋ, bari Talib Bensouda, Talib Bending Ahmed Bensouda is a corrupt so far in the whole world. A ye KMC ke muŋ ne ti, ka corrupt, ka moolu la kodoo bee pasari pasari. Thanks to the Almighty Allah, President Barrow fayi naŋ, a ka naa busoo launch, 70 buses. Niŋ a maŋ discipline soto, financial discipline maŋ soto a la mansakundaa kono, a si wo noo baŋ with the mega resources of the revenue of this country? A be staffsoolu bee joo la, a ye salary lafaa 50%, i ko a te ke noo la. A muruta kotenke, a ye developmentoo ke, siloo criss cross Gambia bee kono. A muruta kotenke, busoolu be jii la, no good, no bad. 70 is already here again. 38 is coming June. Kotenke, n ko, fo President Barrow, kodi yiroo le be a bulu a ka meŋ woto? A la kodoo meŋ, i ka a fo ko a ka a corrupt, that's not true. Niŋ a ka a ke World Bank te kodoo dii la a la. Niŋ a keta IMF te kodoo dii la a la. Niŋ a la financial discipline maŋ beteyaa, a te work la. Hey, ali ŋa tooɲaa fo. Thanks to the Almighty Allah, with a young, talented, intelligent Yankuba Dabo in GRA, who is every month increasing the revenue. Aduŋ a bee be under one account. A maŋ tapaleyaa soto. A ye bankoo la interest le soto. Bari ite Pa Modou Bojang ɲolu moyi la, i ye wolu façon le fo. Barrow la ɲiŋ dookuwolu, ite a moyi la a ye wolu fo. Bari haasidiyaa, naafikiyaa, wuliyaa fo, Pa Modou Bojang na radio stand for that. aniŋ hypocrisy. Hey, KMC, ali finti a ɲaama. Ali ye young talented intelligent Bakary Badjie, ali ye a support. Ali ye a la carte keesoo, ali ye a fund, a ye tep within 6 months. Billahi, wallahi, tallahi. KMC, drainage, road, electricity, water, everywhere as far as KMC is concerned. Because a be presidentolu nooma, meŋ ye a loŋ ko presidentoo meŋ ka haajaa Gambia dookuwo la, meŋ ka haajaa Gambia la developmentoo la, President Barrow, a be wo le kooma. A ye Banjul ke ɲaameŋ, a be KMC ke wo ɲaama within 6 months. But Talib Ahmed Bensouda damandiŋo, billahi tallahi, ali la kayira te jee. Suusuulaalu, ali niŋ wolu be ɲoo fuufuu la jaŋ. Ali te i bondi noo la. Because mansakunda te a ɲaatiliŋ noo la jee le ka jee develop. Niŋ ali ye Talib la interestolu taa, ali ye UDP kuwo, ali ka wo le juubee. Billahi tallahi KMC be tuu neŋ na. A be tuu neŋ na, moo te a bondi noo la dinkoo kono. Ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi. Ɲiŋ moo fuuriŋo, Pa Modou Bojang, nte buka a la audio lamoyi noo. Moo fuuriŋ, fuuriŋ fat. M baadiŋolu, ŋa m bee le Bakso moyi, a ye muŋ fo. Basically, a be diyaamu kaŋ ka a fo ko Bakary Badjie ye muŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bakary Badjie la looɲaa, Bakary Badjie ye dookuwo muŋ ke as Youth and Sports Minister. Probably, Bakso be ɲiŋ muŋ fo kaŋ, a si ke noo a keta ntelu bee kooma le. Ntelu minnu ye a loŋ ko Gambia diŋolu le mu n ti, m be Gambia. Bakary Badjie la appointmentoo as Minister of Youth, aniŋ saayiŋ teemoo, kuwolu minnu ye a loŋ ko wolu le keta a la tenoo kono. Aniŋ kuwolu minnu ye a loŋ ko a ye wolu le ke, suuɲaaroolu minnu ye a loŋ ko i keta, tapaleyaalu minnu keta. Aniŋ fanaŋ frustrationoo muŋ ye a loŋ ko a keta within the sport committee, aniŋ fanaŋ moolu ye complaints minnu ye a loŋ ko i ye a launch de. Aniŋ saayiŋ currently, kuwolu la minnu ye a loŋ ko wolu le ka ke ka bondi Gambia la sport activities kono, ka bondi ka taa Gambia la national teamoo, ka taa i la home gamesolu, ka taa play away. Ŋa a miira wolu bee maŋ ke Bakso kuŋo kaŋ jaŋ. I ye a loŋ Bakso Jaiteh, alitelu mu moo siifaalu le ti minnu ye a loŋ ko niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, hani arijana faŋo, hani alaahira faŋo ali te suwo faa la jee. Baawo i ɲaa ka tara tooɲaa la, i ka a fo ko m be baluu la ɲiŋ ne la, wo le be a tinna m be tooɲaa fo la jee, ŋa tooɲaa tanoo fo. Ite la alifaayaa be daamiŋ, walla i la keebaayaa be daamiŋ to, i faŋo ɲanta malu la wo la, niŋ moo doo maŋ malu wo la. Jee, fo a maŋ ke ite ɲaa la jaŋ ne, ite Bakso Jaiteh. A maŋ ke i ɲaa la jaŋ kabiriŋ Bakary Badjie ka ɲiŋ video ɲiŋ fintindi, Pa Modou ye muŋ play. Pa Modou maŋ tara diyaamu kaŋ a neŋo la. Pa Modou be diyaamu kaŋ, a to duŋ faŋ, ɲiŋ ye muŋ, fenke, Jaaju ye muŋ play. Look, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, tooɲaa buka nakari, tooɲaa mu tooɲaa dammaa ti. Moo ye kumoo fo, i ye a fintindi naŋ, i ka a je ko ite le ye ɲiŋ fo. Fo wo le ye wo fo, Pa Modou le ye wo fo baŋ, fo Bakary Jaaju le ye a fo? Bakary ye muŋ fo, Bakary faŋo siita jaŋ. Anduŋ Bakary ka muŋ fo, ite daa be wo to le, ite Bakso Jaiteh, ɲiŋ ne ye a tinna a maŋ diyaa i ye. Fabakary Tombong Jatta daa be jee le, ɲiŋ ne ye a tinna a maŋ diyaa i ye. Alitelu minnu bee APRC teyi, parce que ali lafita le Barrow ye kuu dii ali la. Alitelu le be ɲiŋ maloo kono bii, maloo le ka i diyaamundi. Ite Bakso Jaiteh. Ite Bakso Jaiteh, ite keebaa baa katantoo, ite ɲanta muŋ ke la bii, wo le ɲiŋ ti ko ka loo ka Gambia diŋolu faasaa. Parce que ite feŋ wo feŋ be ite bulu, a bota Jammeh le buloo kono. Bari Jammeh ye a bondi muŋ to, Gambia diŋolu la economy ti. Ite ɲanta ka loo ka Gambia diŋolu faasaa, ka a yitandi ko kuwo muŋ keta jaŋ, ntelu la mistakoo leŋ. Moolu ye i hakoo tu i ye. A si ke noo faŋ niŋ moolu ye i hakoo tu i ye, i si wuli i ye taama. Ala si wo ke noo le. Bari niŋ wo bee maŋ ke, ite be siiriŋ daamiŋ to, ite ka a fo i be sii la wo to koteke, i be continuer la ka moolu kajafi koteke. Ite a ma Ala be muŋ ne ke la ite la? Niŋ ite faata a si ke noo i te tiliŋ noo la. Ali ŋa foɲo ka Gambia diŋolu taa ka i deceive. Bakary Jaaju ye muŋ ne ke jaŋ, niŋ a maŋ ke ka moolu la feŋolu taa ka i suuɲaa? Bakary Jaaju is the only minister muŋ ye a loŋ ko publicly walla a fintita, a la kuwolu fintita jaŋ, moo bee ye a loŋ ko a ye tapaleyaa le ke, a ye per diemoo ɲini a faŋo ye, a ye a ɲini a la musoo ye. Feŋ, musoo muŋ ye a loŋ ko a maŋ tara dookuwo ke la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A maŋ tara dookuwo ke Gambia government ye. Fo Bakary Jaaju le mu wo suuɲaaroo bee. Bakary Jaaju le si, how many minister of youth and sports le tambita jaŋ, munnu ye a loŋ ko i maŋ ke dindiŋolu faŋo ti, bari i ye a kata Gambia hani a dooyaata ɲaa wo ɲaa. Hani i maŋ kuu ke noo Gambia, bari stade wo be a ɲaama le, anduŋ fanaŋ youthsolu ka i faŋ je i la kuwolu kono le. Aniŋ fanaŋ a koleyaata ɲaa wo ɲaa, i buka finti Gambia la home gameolu ka taa play away. A keta Bakary Jaaju dammaa la tenoo kono. A keta ate dammaa la mansakundaa, ate la ɲaatonkayaa kono. So muŋ ne be a tinna la, moo muŋ ye a loŋ ko i naata jaŋ, a ye UDP la bracelet taa, a ye a duŋ jaŋ? Parce que a ye a faŋ ke, a ye a faŋ muluntayandi UDP diŋolu la. A lafita UDP moolu ye ɲaatonkayaa dii a la. UDP moolu maŋ a danko, a keta independent ti. A boyita, a taata America, a taata sii jee. Fo a ye Barrow dekeyaa jaŋ, a ye a la kuwolu ke, a ye political fenkoolu ke, a ye groupoolu form jaŋ, i taata Barrow je. I ye Barrow neenee, taking that ko Barrow is innocent. at what he does. Ite a fanaŋ ye wo opportunity taa. Fo Barrow ye a taa a ye a ke Minister of Youth and Sports. Wo privilege o ɲiŋ be a bulu. Feŋo, Bakary, hani i ko prip doroŋ a si taama. Hani i ko prip doroŋ a si taama, because what he is interested in, wo le ŋa be padeemoo muŋ ye a loŋ ko a be a soto noo la ɲiŋ bankoo kaŋ, and wo padeemoo ɲiŋ wo le ye a samba naŋ. Ali te Bakso Jawara, ate Keba Bakatantoo, feŋ maŋ duŋ ali kuŋo kono, fo ite ko i ka naa wo moo kiliŋo muŋ ye a loŋ ko Gambia bee ye a loŋ ko he is faulty, ite ko i ka naa wo le kuu moolu ɲaa koto, i karabanji maa la, i ye a miira ko moolu be a munta la ko a ka seera le. Moo sunkandiŋo seerandoo maŋ diyaa, i ka a kuu le foloo. So ite ka a fo ko i be naa le, i ye naa wo cika doroŋ, i ye karabanji maa la, i ye a londi moolu ɲaa koto, moolu ye a fo ko haa, i ka muŋ fo, i ka tooɲaa le fo. Fo ite ye a miira ite ɲaa dammaa le ka tooɲaa je ɲiŋ bankoo kaŋ? Walla ite ye a miira ko ite be feŋ ne fo la moolu ye, moolu maŋ muŋ loŋ, Fenka Jaaju? Ali wo siifaalu bula, ali ŋa n foɲo ka bankoo diŋolu ke deceive. Ali ŋa n foɲo wo la. Under any candidate ali niŋ muŋ naata jaŋ, moolu be a yitandi la mu moo siifaa le maa ti, if we don't have any trust in that person, moolu be finti la i ye a fo. Pa Modou ka wo le fo ali la kuwo to, wo le ye a tinna ali maŋ soŋ. And then that hatred that you have against Pa Modou, wo is between you and Pa Modou. But it doesn't have to reflect on the interest of the Gambian people. Moolu fanaŋ te soŋ na wo la. Ntelu fanaŋ mu Gambia diŋolu le ti. Niŋ Barrow ka i balundi, Barrow maŋ ntelu balundi. Bari ntelu le ka Barrow balundi instead. Parce que feŋ wo feŋ be Barrow bulu, ntelu le ka a dii a la. If you don't know that, we will let you know. Ite be siiriŋ wo dulaa to, i be ŋoojiriŋ, i ɲanta jiikandoo taa la, i ye i tilindi, i ye bamboo tuloo taa, i ye i moo la, i ye i tilindi. Ite ko i maŋ wo bee ke, i ka a fo ko i be sii la jaŋ, i be taa la media to ka a fo i be moolu feeyaa la. Ali ka ɲiŋ muŋ ke teŋ, feeyaa le towards Gambian people. Je, moolu munnu ye a loŋ ko they stole our per diems. Moo, a la musoo samba naŋ, i ye moolu la per diemoo taa i ye a suuɲaa, i ko i ye a seyindi la faŋo. You know, the most unfortunate thing about that matter is, i ko i ye wo per diemoo ɲiŋ i ye a seyindi. Bari i ye a seyindi ɲaadii le, jamaa le ye a verify ko fo a seyita le, fo a maŋ seyi? Where is that money? Where it is spent to? A seyita le, a seyita muntoolu to? How can we verify that ko i ye a murundi a noo to le? Ite Bakso Jaiteh, ite maŋ malu. A keta i faŋo kuŋo kaŋ jaŋ, i ko i ka naa loo koto ke, i ka naa wo le tooɲaayandi moolu ɲaa koto. Fo i ko i ka wuli i ka taa moo doo neŋ. I'm not defending Pa Modou. I don't have even that time to defend anybody. But I'm defending the right of the Gambian poor electorates. Te, muŋ ne be a tinna la alitelu be sii la jaŋ, ali ka a fo ali be moolu muta la, ali be moolu ke la tulundaŋolu ti, ali be moolu ke la fenkoolu ti? I ɲanta bamboo tuloo ɲini la, janniŋ ite ka Bakary la kumoo fo. I ɲanta bamboo tuloo ɲini la, i ye i tilindi foloo, fo i ye tiliŋ pereeci, i ye i taamandi, i ye taama. Niŋ tiloo kantita fec, i ye i taamandi kabiriŋ Tallinding fo Westfield. I ye taama noo wo ɲaama, then you will have a guts to stand up and talk to people. Ali fanaŋ wo siifaa la, ali ka ɲiŋ muŋ ke teŋ, Bakary Jaiteh, ite be peli-peli la teŋ, wej, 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 niŋ moo ye i je siiriŋ, i si jiikandoo taa i ye a boyi i kaŋ. Ali foɲo moolu la, ali kana a fo ali be moolu feeyaa la. This country does not belong to Yahya Jammeh. This country does not belong to Adama Barrow. This country never belonged to any of our leaders. Not Sir Dawda Jawara. Ɲiŋ ne ye a tinna i bee tambita. Sir Dawda came and he went. Yahya Jammeh came, now he is not there. Barrow le bi jee bii, saama a ye bondi la jee le. Someone else will come. So alitelu ye a fo ko niŋ moo muŋ naata doroŋ, ali ye bori-bori wo nooma. Niŋ moo muŋ naata, ali ye bori-bori wo nooma. Jammeh ye muŋ bee ke ite ye jaŋ? You ungrateful person. You are too ungrateful. Ite Jammeh, a maŋ feŋ soto ɲiŋ duniyaa kono, Jammeh maŋ muŋ ke ite ye ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Bakary Jaiteh. Sorry, astafurlah. Bakso Jaiteh. Jammeh ye wo bee ke ite ye ɲiŋ bankoo kaŋ. Jammeh ye bondi jaŋ, hani a maŋ a buloo faŋo maŋ, hani a siŋ kotoo faŋo maŋ sumuyaa foloo. Ali ka jamfa, ali si taa a la kuwo kaŋ. I ko i ka naa bambu, i ka a fo moolu ye ko fooɲinkoolu ka ali dunda. Ite ye a miira ite ka diyaamu ɲaameŋ, foorinkoolu maŋ tuloo soto ka i lamoyi, walla i maŋ hakkiloo soto ka i miira muŋ na. Ko fooɲinkoolu, ntelu be diyaamu la, billahi, wallahi, wa tallahi. Bakso Jaiteh, wolu ka muŋ fo ali ye, i maŋ tooɲaa fo ali ye. I ka ali use le puru i ye baluu ali la. Anduŋ we are here for every poor, ntelu be jaŋ ne puru ka diyaamu on behalf of poor electorates. We have no boundaries. N be diyaamu la alitelu munnu ye a loŋ ko i ka a fo ko alitelu mu APRC le ti. Be paree faŋo, the saddest thing is, the saddest part of that nature is wo le ka ali associate only with Jolas. Fo APRC mu Jolaalu dammaa le ti? APRC, you have Mandinkas, you have Wolof, you have all sort of ethnic groups munnu ye a loŋ ko they in combination. Bari i ka naa muŋ ne kotoke saayiŋ, i ye a loŋ i ka muŋ ne ke? I ka APRC taa le, i ka ali suusundi Joolaalu dammaalu kaŋ, puru Joolaalu si kamfaa against other ethnics. N ko niŋ i ye a jiibee, Français ka a fo muŋ ye, à l'époque, before, i ye Mandinkoo je daa wo daa, Joolaa le be siiriŋ. I ye Joolaa je daa wo daa, Sarakuloolu be siiriŋ. Sarakuloo be daa wo daa, Manjaakoo be a bala. Moolu baluuta teŋ ne in the Gambia. I ye aku friendsolu soto, kasinka friendsolu soto la jee. Nte muŋ ka diyaamu ali ye teŋ, nte mu Mandinka diŋo le mu nte ti, nte faamaa mu Mandinkoo le ti, n baamaa mu Suruwaa le ti, a ka futuu Joolaa ye. Nte dookumaalu munnu bee be nte nooma, over five or six people, i bee mu Joolaa le ti, kontoŋo mu Baaji le ti. Saayiŋ nte be muŋ ne, nte, do you think I have any interest to talk about ethnicity? Do you think I have any interest ka a fo ko ɲiŋ ne mu Joolaa ti, walla ɲiŋ ne mu Sarakuloo ti, walla ɲiŋ ne de? Nte muŋ ye n interest wo le, you are a Gambian and you are a Gambian. Nothing more, nothing less. Because ŋa a loŋ niŋ Ala maŋ n bee tanka la kuwo keta jaŋ, a be kupi la moolu munnu foloo kuŋo kaŋ, wolu le ntelu ti. I be jumaa le maa la, aniŋ i be jumaa le tu la jee? Parce que nte ye moo muŋ maa Gambia, ŋa n faŋo le maa. Niŋ ŋa Suruwaa maa, n be n faŋo le maa la. Ŋa Mandinkoo maa, ŋa n faŋo le maa. Niŋ ŋa Joolaa maa, ŋa n faŋo le maa. Saayiŋ n be jumaa le tu la? Anduŋ there are thousands of people like me in the Gambia. Bari Bakso Jaiteh ka ali taa le, a ka ali use. Ka a fo ali ye ko alitelu mu Joolaalu ti, haa, APRC moolu maŋ feŋ ke, Mandinkoolu le dunta jaŋ niŋ UDP moolu, ɲiŋ na nante niŋ fenkoo de. A bee be ke baluu mu ne ka wo dammaa le ɲini. Ali bambuutuloo taa, ali ye a saŋ, ali ye Bakso tara jee, ali ye a ɲabu. Ali ye a ɲabu fo a ye tiliŋ perec, ali ye a londi tiloo kono, a ye taama, a ye taa Westfield. Bakso, ite ɲanta wo le feere la. Alitelu maŋ ke keebaa soobeelu ti. Ali bankoo bula, bankoo ye a niyo jii. Ɲiŋ bankoo be bataariŋ baake le, bari ali maŋ soŋ bankoo ye a niyo jii. A maŋ ke feŋ ti niŋ a maŋ ke ali la hadumoo niŋ ali la fuuriyaa le ti. Ali kana loo kotoke, you have the guts to insult somebody. You have the insult to point at Gambian people and insult them. Alitelu mu tawulaa baa le ti, ali maŋ soobeeyaa, anduŋ ali buka paree moolu ye tooɲaa fo ali ye. Niŋ i ye tooɲaa fo in Africa doroŋ, i si a fo ko kaari mu alifaa le ti, i maŋ ɲaŋ na tooɲaa fo la a ye. Kaari mu alifaa le ti, i maŋ ɲaŋ na tooɲaa. N ko, alifaalu be siiriŋ i la suwolu kono, alifaalu are responsible, alifaalu are taking care of their families at home. Wolu le mu alifaalu ti. Bari i ka ɲiŋ keebaa kuruŋ kuruŋolu munnu je jaŋ, fo i maŋ a loŋ ko keebaa ka ke kuruŋo ti. Keebaa ka doloo miŋ ne, keebaa ka bula cagoo nooma, keebaa ka kuu doo ke, keebaa ka kuu doo. Wo keebaayaa, i si a dii noo wo la le. Wo is just a tradition. But you don't, n ko, hadamadiŋo i ka respectoo deserve le, i ye naa respectoo dii i la. But when you take people for fools, they will also take you as a fool. Ɲiŋ ne be keriŋ jee, ite si Talib ne, tooɲaa, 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 niŋ n be tooɲaa la fo la ɲoo ye, moo maŋ moo nakari, moo maŋ moo ɲaa kono jiibee tooɲaa la karoo la teŋ. Nte, moo buka karafee duŋ nte daa kono de. Billahi, wallahi, wa tallahi, moo kiliŋ te ɲiŋ Gambiyaŋ kono muŋ be karafee duŋ na nte daa kono. Anduŋ nte ka naa ɲiŋ muŋ fo, hani Talib faŋo ye a loŋ ko ɲiŋ kee moo buka karafee duŋ ate daa kono. Anduŋ moo te i kono muŋ ye a buloo tiliŋ nte la ko Pa Manneh ɲiŋ ne. Bari tooɲaa ŋa wo fo. Ite si Bakary Badjie, sorry, nte ka a fo le Bakary Jaaju. Bakary Badjie, ite si Bakary Badjie niŋ Talib Bensouda laa? When it come to infrastructure, a to duŋ faŋ, ideologies, and then, you know, having the mindset of development, developmental mindsets, and then, you know, coming ka dookuwo ke bankoo la kuwo to, aniŋ having, coming ka vision soto for a country. I si Talib niŋ Bakary Badjie laa? Bakary Badjie muŋ ye a loŋ ko ite be jaŋ, youth and sport, ite maŋ wo muta noo. How long a be ɲiŋ dulaa to? Almost 4 to 5 years. A maŋ tafasi ke noo ɲiŋ dulaa to. Gambia domandiŋo muŋ be soto, we have lost all our integrity. Domandiŋo muŋ be n bulu sports la karoo la, n foota a bee la. Fondinkeelu ka taa football le, i buka seyi noo i la destination faŋolu to. Fo Gambia la football fenkoo, to duŋ faŋ football teamoo maŋ strand in Cameroon. And the first appearance of Gambian national team at African Cup of Nations, i taata muntolu to? I ye muŋ achievement siifaa, how much have they won in that, a to duŋ faŋ, competition? I maŋ muru noo jee. Fo i naata muru naŋ kotenke on social media to expose that they were stranded there. Fo wo maŋ ke Bakary Badjie la tenoo le koto? Fo wo maŋ ke Bakary Badjie la ɲaatonkayaa le koto? Muŋ ne be a tinna la moolu be a fo la ko saayiŋ Bakary Badjie, moo le mu a ti muŋ ye a loŋ ko a ye a kata ɲiŋ bankoo ye a ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke? Unfortunately, I was even calling him Bakary Jaaju. This is very unfortunate. This is very, very unfortunate. There are certain people munnu ye a loŋ ko niŋ i be i la kumoo fo la faŋo, i ka kamfaa le, simply because i ye muŋ ke ɲiŋ bankoo, i si Talib niŋ wo laa? Talib ye muŋ bee ke ɲiŋ KMC kono? Talib ye katoo muŋ bee ke ɲiŋ KMC kono? Bii de i be a fo la ko Talib maŋ a kata because you want your people, your kindergarten to be elected. Ite maŋ Sofajah, i ka a fo ɲiŋ moolu ye ko ali jaŋ muta n ɲe, ŋa taa Sofajah ɲiŋ dulaa doo to. Football fiiloo faŋ kono, niŋ i ye ke midfielder ti, niŋ i maŋ feŋ ke jee, moo bi ka a fo ko, ali a bondi midfielder, ali ye a samba strike. They remove you and bring another midfielder. So niŋ ite be wo dulaa to, ite maŋ feŋ ke jee, i maŋ i la fenkoo ɲiŋ abandon noo, i maŋ resign, i maŋ feŋ ke, i ka a fo ko i be kereŋ fula bayindoo, moo hadamariŋo dammaa le ka a ke. Bakary Badjie mu moo hadamariŋ baa le ti, and then everybody have to attest to that. A ka ɲiŋ muŋ bee ke, in fact, muŋ be keriŋ teŋ currently, wo mu tapaleyaa le ti. You cannot be a minister and looking for another position. Ministerial position o be a bulu. Now he is looking for another political fenkoo ɲiŋ. Ka a fo ko a be KMC la mayoral fenkoo ɲiŋ ne, race ɲiŋ, a be wo le ɲini kaŋ koteŋ. Wo mu hadumeyaa le ti. Ite maŋ taa, ite maŋ wolu bee, ite maŋ feŋ soto i be muŋ fo la. Ite ka a fo moolu ye ko a dunta jaŋ ne, ite Bakso Jaiteh. I ɲanta bambuu tuloo le ɲini la. Niŋ i maŋ bambuu tuloo soto Gambia, kiilaaroo ke Guinée walla i ye Mali, i ye bambuu tulu kendoo seye jee, i ye i ɲabo wo la, i ye finti, i ye taama, like other people. I ye foɲo, i tara siiriŋ dulaa doo to, i be dulaa kiliŋ, i be moolu neŋ na, i be kuma jawoo fo la moolu ye. Ite niŋ moo bee le dunta ɲoo la ɲiŋ Gambia muumee bee kono. I niŋ Sabally, Sabally mu i ye a loŋ ko i la horomamoo baa. Sabally keta ɲaa wo ɲaa, ntelu ye Sabally loŋ ne. He is very respectful. Very, very, very respectful. Ate principle le be a bulu, a ka wo le fo, a ye paree, a ye taa a la haajoo la. Niŋ ite maŋ Sabally maajaŋ, billahi wallahi tallahi, a te i maa la. This nte faŋo si wo fo noo le. Because nte sometimes n ka a la fenkoolu, n ka headline doolu safee, a ka a fo n ye, a ka n kumandi telephone la, ke n maŋ wo fo. Kana a tinna, kana n foorindi feŋ na moo la muŋ ye a loŋ ko n maŋ a fo a la. Woto nte am a very good position puru ŋa wo fo noo. Sabally ye wo ke nte la on several occasion. Ŋa feŋo safee, ŋa feŋo safee, a ye n kumandi ko a ke de, i ye ɲiŋ safee ɲaamiŋ na, n maŋ a fo wo ɲaama. Anduŋ n maŋ lafi ŋa kumoo fo muŋ ye a loŋ ko saama a be taa kuma fo noo la n ye le, muŋ ye a loŋ a maŋ ɲaŋ na a fo la n ye. N ka realize ko this is my own fault. So nte ye a loŋ ko wo moo horomariŋ, moo muŋ ye a loŋ ko a ye horomoo soto, wo dammaa le ka wo ke. Sabally, ite niŋ Sabally dunta ɲoo la. Ite, moo muŋ ye a loŋ ko a ye horomoo dii i la ɲiŋ bankoo kaŋ. Puru ite si Barrow satisfy doroŋ, i si moolu attack, moolu munnu ye a loŋ ko they are not in good line with Barrow. Ali wo siifaalu bula waay. Wolu maŋ ke kuu kende ti. Ite Bakso Jaiteh, ite keebaa be a katanto. Ite kana loo jee i ka a fo moolu ye ko Bakary Badjie ye ɲiŋ ne ke jaŋ, Bakary Badjie ye a kata jaŋ ne, Bakary Badjie ye ɲiŋ ne ke jaŋ, Bakary Badjie dunta jaŋ ne, Bakary Badjie ye ɲiŋ ne ke jaŋ. Bakary Badjie, a je ko ite dammaa le ye Bakary la dookuwo je ɲiŋ bankoo kaŋ. Fo Gambia diŋolu maŋ wo le je? Fo ntelu maŋ ke fondinkeelu le ti? Ntelu mu fondinkeelu le, we know exactly what is going on both in sports, aniŋ fanaŋ a ka naa muŋ ɲini. Bakary ye muŋ ne ke muŋ ye a loŋ ko hani i ye a la position o dii nte la, I would achieve much more than he does. Because ate ɲaa be looriŋ position ɲaa, a ɲaa be looriŋ a be muŋ soto la jee. You know, this is how they abuse our offices. So alitelu lafita naa la mura koteke, bori a fenka doroŋ, ali ye tali fenka doroŋ, i ye position o cika i ye a dii Bakary la, ali ye naa KMC na domandiŋo bee be jee, ali ye a bee tiɲaa. Ite fanaŋ i tara siiriŋ wo to, i tara i siŋolu lipa la ɲoo la, parce que buloo te i la i be muŋ lipa la. I tara i siŋolu lipa la ɲoo la wo dulaa to. Wo le te ke la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. N be ɲoo kuŋo domo la bari a te ke la jaŋ. Ali wo siifaalu bula. Ali ka a kala Gambia la fuwaaroolu taa, ali ka i ke toolu ti to enrich yourselves. Bakary, niŋ America bataata i bulu, muru America de, you go and work there. Alitelu faŋolu ka sii jee, ali ka a fo, America is a comfortable country. It's a comfortable nation. Daa miŋ ye a loŋ ko niŋ i taata jee, you work less and earn more. Fo alitelu le maŋ wo fo? How can you leave that so much money to come and beg Gambians in the Gambia? I ka a fo moolu ye ko in the name of n lafita ali maakoyi la le. Ali ye domandiŋo muŋ tara n bulu, ali wo tiɲaa n bulu. How are you helping Gambians? This question is legitimate. Let me just ask. Ali ko America i ka ali joo muŋ na is sufficient for your living and of your family. Why are you leaving that behind in America? I ye bondi America and all the privileges that is given to you in America. I ye naa muru wo le ke, ko i ka naa muŋ ne ke, i ka naa Gambia le, domandiŋo miŋ be Gambia bulu, aniŋ Gambia la fuwaareyaa. Ali ye naa koteke ali ye wo talaa ɲoo teema, ali ye domandiŋo miŋ be tara n bulu, ali ye wo fanaŋ tiɲaa, and then you said you were helping Gambians. How are you helping us? Ali ye foɲo wo la, n be ali tentu la, n be ali jaara la, n na ali baari maale, n paa maane, thank you for watching.